Til málstökur háttvirtur 7. þingmaður Suðvestur kjördæmis Guðmundur Steingrímsson um fundarstjórn forseta. Já, virðulegur forseti, ég kem hér upp um fundarstjórn forseta í upphafi fundar hennar sem ég hef með spurningar sem varða þinghaldið og mig þyrstir í svör forseta við ákveðnum vangaveltum sem sækja á mig og ég veit aðra þingmenn. Ég hef skilið það svo að það sé lykilatriði í þingstörfum, allra þingmanna, að starfa í þingnefndum. Og núna er til dæmis fyrir hönd þriggja daga nefndarfundalota, þar sem að við munum bara sitja í þingnefndum. Og þess vegna kemur það með spánst fyrir sjónir að það er einn óbreyttur þingmaður á meðal okkar sem situr ekki í neinni þingnefnd. Og það er háttvirtur þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem var áður forsætisráðherra en er núna þingmaður. Hann er hér á fullu þingfararkaupi og raun og veru með 50% álagi vegna flokksformennsku og hann er með aðstoðamann líka. Eru fordæmi fyrir því að óbreyttir þingmenn sitji ekki í nefndum þingnefnd og taki þar með ekki þátt í nefndarstörfum svo ekki sé talað að mæti ekki atkvæðagreiðslur og taki ekki til máls í pontu alþingis. Hefur forseti gert athugasemd við þetta? Hefur hann komið þeim athugasemdum á framfæri við þingflokk Framsóknarflokksins? Er þetta í lagi? Forseti hefur svo sem ekki farið í það að skoða það sögulega hvort að dæmi sig það að þingmenn einstakir hafi ekki setið í þingnefndum lengri eða skemmri tíma. En þetta er auðvitað mál sem er í fyrst og fremst í höndum þeirra þingflokka sem í hlut eiga, það er eins og við vitum. Þingflokkarnir sem að taka ákvörðunum skipan í nefndir í krafti þess þingstyrks sem að viðkomandi þingflokkar hafa. Þannig að það hefur aldrei verið svo mér vitanlega, það var aldrei verið svo þannig að forseta sér kunnutum að forseti hafi haft afskipti af slíku enda myndi slíkt vantarlega vera talið óeðleg afskipti af hálfu forseta varðandi þessa skipan. Þannig að forseti treysti sér hins vegar ekki til þess að svara því hvort að þessi dæmi sem háttvirtur þingmaður er að vísa til hvort að þau hafi þekkst í fortíðinni. Til málstekur háttvirtur 12. þingmaður Suðvestur kjördæmis Birgitta Jónsdóttir um fundarstjórn forseta. Forseti, ég geta sjálfsögðu tekið undir það að það ætti að sjálfsögðu ekki verið verkfæring forseta að skipa þingmönnum fyrir hvort þessu nefndum eða ekki. En ég vil vekja athygli á því að nú er að fara að hefjast mikil lota í efnahags- og viðskiptanefnd mál sem að voru mál sem að þingmaðurinn háttvirtur sem að fjalla er kom ekki að og það væri ómetanlegt að fá þennan þingmann háttvirtan í nefndina til þess að létta öðrum þingmönnum byrðina og í raun og veru ótrúlegt að það sé lagt á herðar annara þingmanna svo mikil vinna sem að við þurfum svo sannarlega að fá aðstoð háttvirts þingmanns til þess að koma hratt og verið þingi en ég vænti þess að háttvirtur þingmaður sé sérfræðingur í þeim málum sem eru í efnahags- og viðskiptanefnd. Þessu vil nú forseti taka það fram að efnahags- og viðskiptanefndin er ákaflega vel skipuð eins og aðra nefndir þingsins og háttvirtur þingmenn sem þar sitja eru fullburðir til þess að takast á við þessi verkefni. Háttvirtur 7. þingmaður Suðvestur kjördæmis Guðmundur Steingrímsson tekur til máls um fundarstjórn forseta. Já, virðulegur forseti, ég nýta rétt minn til að koma hér upp aftur bara til að bregðast við svari þessvis forseta. Ég geri mér grein fyrir því að frelsi þingmanna til að haga sínum málum er mjög mikið. En ég er að velta þessu fyrir mér vegna þess að hér erum að tala þá fordæmi sem er reist, við þekki. Að ef allir þingmenn myndu nú ákveða að mæta ekki atkvæðagreiðslur, taka ekki til máls hér, starfa ekki í þingnefndum, hver væri þá þingstörfum? Og er þetta æskilegt fordæmi sem er verið að reisa? Má ég ákveða það bara, veistu, upp á mitt einstæmi að ég ætla núna ekki að taka þátt í þingstörfum og raunin ekki gera neitt annað hér á þingi, samt þykja þingfarakum? Er ekki ástæða til þess að gera athugasemdir við þetta, hæstvirtur forseti, svo að þetta fordæmi sé ekki gefið? Það eru væntanlega mjög mikil nýliðun hérna á þingi eftir kosningar og viljum við að það sé fordæmið að fólk geti bara ákveðið að starfa ekki í þingnefndum.
Og hvað verður þá þingnefndarstarfið og hvað verður þá umfjöllun þingsins frumvörp? Þetta ekki alveg fullnægjandi svör finnst mér, hæstvirtur forseti. Forseti freistaði þess áðan að reyna að svara þeim spurningum sem fyrir hann voru lagðar og það má auðvitað alltaf deila svör forseta eins og annað sem að hrýtur að vörum manna hér í þingsalnum. Það eru auðvitað almenna reglan eins og við vitum að þingmenn starfa í nefndum en það er engin þingleg skylda sem að kveða er á það í þingsköpum alþingi eða lögum þingsköp alþingis þannig að hér er að ræða frjálst val þingmanna og eins og forseti hefur áréttað þá er það svo að það eru þingflokkarnir sem að ákveða með hvaða hætti og með hliðsjón af sínu þingstyrk hvernig þeir skipa í sína nefndir eða hvort þeir skipa í sína nefndir.